Tini yo YBA Basan Chandra Para ni unit rao, brao ni region khe Anando Bazar ni under wo klái ye tong ou. Brao tini yo para para ni lama hamya, lama ktuhma khe ye, blung khe ye ong ye tongmo rao no tini yo brao berai berai ye brao abo lama rao no brao sa ye haokhlai ye khuilai ha. Tini 6 tarik 8 mas 2023, Robibar sal. Tini bo sal wo para lama, para kho lama tuh thanngmo no sailai mi. Para brouh joto khe huh baha bani somoi ba, tang jora ni somoi ba, taoh wo khe slahlai yamo somoi yo. Chung ro Basan Chandra Para bai Holongdor Para YBA unit committee bai khe bo chini para no samai tong ou. Bodei khe, bo khe chini je ya houhgra ya joto slahmo jora chung bai khe no rilai tong ou. Para kho lama tuh thanngmo panda wo. Bodei khe no rilai tong ra ha. Bodei khe nouhkha rao bagra slah ya ong tongmo ni bislái yo, committee rao bodei khe sailai tong ou. Tangbla somoi ba taoh wo khe. Bo khe chini unit committee ni cashier. Re tong, ai, to bo bata no bata ya khe re tong se. Bo khe chini unit ni organizing secretary, bo khe chini secretary. Ai, tong bai khlai ye re le pai tong. Bo para total nouh 55 above poribar ma para kho chongha klauma se. Bo no chung bodei khe no sailai phai ou. Jang tre par tong khe bo par sainang nai.